Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Artinya Allah Ta'ala, Tuhan kita itu kada sama lawan seluruh makhluk dan ulahannya. Apabila ada sama lawan makhluk, hukumnya mustahil. Allah kada di atas, karena sebelum dijadikan atas, Allah sudah ada. Allah bukan di bawah, karena sebelum dijadikan bawah sudah ada Allah Ta'ala. Kalau Allah di atas, berarti sebelum dijadikan atas di mana Allah Ta'ala? Apabila ada kata-kata yang menunjuk kata-kata itu bahwa Allah di atas, itu bukan menunjuk kepada tempat, itu maksudnya kepada keagungan dan kebesarannya. Bukan arti di atas itu tempat, tapi maksud dan tujuannya menunjukkan Allah itu artinya di atas, maha besarnya, maha agungnya, maha mulianya. Ringkasnya, bila ada kata-kata yang seperti menyamai dengan yang baharu, wajib kita tafsirkan dengan sesuatu yang harus cucuk dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila sepertiga malam akhir, jaka malam bagi tiga, bagian pertama, bagian kedua, bagian ketiga dari 12 jam. Jadi 4 jam pertama, 4 jam kedua, 4 jam ketiga. Tuhan kita itu turun. Nah, ini kata-kata hadis. Tuhan turun. Berkatalah Allah Ta'ala, barang siapa meminta, akan kukabulkan. Barang siapa bertaubat, akan kuterima. Barang siapa meminta ampun, langsung kuampuni dosa dan kesalahannya. Di hadis tersebut, nazala Rabbuna, Tuhan kita turun. Kalimat ini kalau polos dipaham berarti sama lawan baharu. Di lain lagi kata-kata Al-Quran, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Datang Tuhan. Kalimat datang itu kata-katanya disamakan berarti dengan yang baharu. Maka apabila ada kata-kata turun, datang, itu yang jelas tidak menunjukkan persamaan Tuhan dengan yang baharu. Lalu perlu tafsir, perlu penjelasan. Lalu turun di sini yang dimaksud nazala rabbuna ay nazala jundu rabbina, bebuang kata-kata. Itulah nahwu, itulah balaghah, itulah ilmu alat. Artinya Tuhan kita turun, tentara Tuhan yang turun. Tentara Tuhan yang dimaksud di situ tafsirnya Jibril alaihissalam. Jaa rabbuka ay jaa jundu rabbika. Nazala rabbuna, Tuhan kita turun, nazala jundu rabbina, tentara Tuhan. Sama di dalam Al-Quran, fas'alul qaryata, takuni kampung. Coba mun dipaham polos kan. Datang ke Halabiu, takuni Halabiu. Di mana rumah Pak Lurah? Halabiu ada kawan jawab. Fas'alul qaryata, babuang kata-kata. Fas'alu ahlal qaryah. Itu ilmu alatnya. Itu ilmu balaghahnya. Takuni urang yang di kampung. Nah, bukan kampungnya yang ditakuni. Mengalir sungai. Mun bujur-bujur dipahami kam, Sungai Pasar Lama tu ke mana kapindahnya? Maksudnya mengalir banyu nang di dalam sungai itu harus perlu tafsir. Jadi kada kawa sembarangan. Nah, lalu ada kata-kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan bersemayam di atas aras. Itu menunjukkan Tuhan di atas, luput. Jelas dulu kita menyatakan Tuhan kada di atas. Terus kata-kata itu apa? Menunjukkan bahwa kekuasaannya meliputi seluruh alam semesta. Itu maksudnya. Pokoknya bilanya tafsir tu lah menyamakan lawan nang baharu, luput tafsir tu. Biar tafsir tu lulusan Aras urangnya. Tapi menyamakan lawan nang baharu, luput tafsir tu. Harus tafsirnya sesuai mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, itu. Jadi anak-anak muda nang kuliah-kuliah, nang belajar-belajar di kampung, nang mendangarakan di YouTube, mendangarakan di Facebook dan lain sebagainya, itu hati-hati bededangar. Karena bila ikam salah, salah tauhid ini, bakapiran. Maka bilanya kafir kada keluar dari neraka, jadi penduduk asli. Amunnya menggawi dosa, maaf, maaf, bukan menjelek apa meremehkan, maling masuk neraka, mun inya beiman ja keluar dari neraka. Pelacur sekalipun masuk neraka, asal beiman aja keluar dari neraka. Artinya ada ja wayah bebasnya. Kawa ja mangucup anggur surga. Amunnya sudah etikat luput, etikat salah, neraka belawasan. Nah, ini tampulu ku ingat ada berita hangat, sehangat gogodoh. Nah, iyalah, bahwa aku, nah, tahu di mana jar, meminta sumbangan. Ada jar akun, akun tu akun tadi pang. Nah, itu beritanya dusta. Aku kada suah minta sumbangan, aku kada ba-WA, aku kada ba-Facebook, aku kada bamacam-macam. Nah, jadi bila ada urang minta sumbangan, maka gambar aku pinanya. Mintanya sikit aja pulang, 650. Jaka 7 triliun sama sekali. Iyalah. Nah, itulah, jadi ini aja, anu, kada bujur, kada bujur, kada bujur aja supaya tahu berataan. Pokoknya wahini kada kawa maasi jar, jar kada kawa diasi kilometer, meteran tuh kada ada nang kawa diasinya. Ya, jar, jar, jar tuh kan ukuran lah. Nah, jadi kada bujur, itu aja, padahakan aja pokoknya kada bujur. Terus urangnya tuh kaya apa, Guru? Nah, urangnya tuh aku padahi sebuting aja, lakasi ampih. Nah, itu aja, bila ikam kada ampih, Tuhan sangit lawan ikam, jadi kada perlu aku sangit lawan inya. Tuhan sudah sangit lawan ikam, bila ikam masih lagi Tuhan sangit, kena ikam bulik pukuli Tuhan. Nah, jadi aku kada perlu umpat sangit baapa aku, aku sangit sebatas hamba, saapa dah, mbah ku tampar bincul ja, mbah ku tinjak paling kasih lahu ja. Amun Tuhan kam nang sangit, baik ku beranai minta lawanakan Tuhan, ya lah. Nah, tu gin ku bisai Tuhan, Tuhan, jangan Tuhan ai, jako. Nah, ku bisai Tuhan, aduh sagin Tuhan ai, jako pun itu ja ulun kada manggap, jako. Lah, cuma kada bujur, itu aja. Kada bujur, nah, tu tampulu. Nah, jadi apabila ada kata-kata yang menunjuk di atas, itu tafsir harus bicara. Lalu barang siapa menafsirkan sekahandak hati, lalu menyamaakan lawan nang baharu, maka bakapiran. Jangan, jangan, jangan. Nah, baik. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, artinya kada sama lawan baharu. Artinya Allah Ta'ala itu kadada nang tahu kaya apa inya sebenarnya kecuali Allah Ta'ala itu sendiri. Kadada nang tahu kaya apanya kecuali Allah itu sendiri. Maka dinamakanlah Allah itu sirrun, rahasia yang kada kawa dibuka-buka. Siapa pun kada kawa membuka hakikat akan Tuhan. Tuhan yang tahu akan dirinya. La ya'lamullaha illallah. Dingaranilah Tuhan itu sirrun, rahasia. Kaya apa aja kalau dibuka-buka ya. Ngaran inya tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Paham nggak dulu? Paham nggak? Nah, Tuhan nang rahasia tadi, nang kada kawa diketahui dan dibuka-buka, hanya inya nang mengetahui dan memahaminya, maka Tuhan baolah kesah. Kesah yang diulah Tuhan ini maobati rindu hati orang yang beriman kepada Allah. Iyalah, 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 iyalah. Di kamar bekunci, belindung seseorang yang kita cintai di kamar. Kita kada kawa melihat langsung, seperti kita kada tahu kaya apa Allah Ta'ala. Hah? Namun, urang nang di dalam kamar tadi maandak caramin di muka lawang kamar. Imbah diandaknya caramin di muka lawang kamar, lalu gambar inya tadi ada di caramin. Paham nggak dulu, tah? Paham nggak? Nah, kita memang kada kawa melihat langsung lawan nang di dalam kamar, tapi kita kawa melihat lewat caramin. Paham nggak? Paham nggak? Paham nggak? Paham nggak? Alam semesta ini kaya caramin mengesahakan tentang Allah Ta'ala. Bila bagarak, berarti siapa nang manggarakakan? Bila badiam, siapa nang mandiamakan? Nah, barang siapa mencengangi caramin, kada tujuannya mencengangi nang di dalam caramin, maka bacaramin kada baguna. Barang siapa mencengangi sapion, tapi kada maitihi nang di dalam sapion, baapa bisi sapion? Spion itu kan jadi diitihi karenanya tuh bukan karena spion, kada, karena melihati ke belakang. Bujur kada? Karenanya, tujuannya, imbahnya cengangi spion karena meitihi lawan nang di belakang tadi. Imbah meitihi nang di belakang, berarti kada spion jadi tujuan, mereknya gin kada tahu, cengkongnya gin berapa, bulatan tuh ukur kada tahu kisah, cuma kanapa jadi meitihi lawan anu spion, handak meitihi nang di belakang pang. Ya, sama TV itu, nah, nang di dalam TV itu. Ini di sini aku, di situ aku, bingung jua aku. Ya lah, urang nang duduk di situ nah kada kawa melihat aku, tapi nya kawa melihat TV. Nah, paham nggak? Paham nggak? Jelas kah? Jelas. Nah, itu ngarannya Tuhan meolah alam, membuka rahasia dirinya. Arti membuka rahasia dirinya, mengesahakan kesahnya. Dibukanya, dibuka. Nah, inya sudah habis-habisan membuka, cuma nang menonton ni picak. TV-nya ni main aja, siarannya jelas aja, cuma urang nang di muka TV ni picik. Jadi kesalahan bukan pada layar TV Anda, tapi pada mata buta Anda. Nah, kan kaya itu. Walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Nah, coba ini belajaran begamatan lah, begamatan aja. Itu nang TV main gua situ lah. Main kada? Main kada? Main kada? Main kah? Main lah. Aku betakun, aku betakun, aku betakun. Ada kalo gambarku situ, adanya gambar lagi, ada sar, ada garaknya, garak. Nah, itu aku kah, lain kah? Nah, aku betakun, minum dulu aku. Ikam padahakan lain, tia napa? Tia aku. Ikam padahakan aku, tia lain. Ayo. Makanya sampai subuh kada bulik-bulik. Kada dapat jawaban. Hah? Nah, di sinilah letaknya pandangan orang-orang yang telah tergila-gila dengan Allah. Dia mengatakan lain, ada alasan. Dia mengatakan iya, ada alasan. Maka dikatakan lain, iya, iya. Dipadahakan iya. Nah, kalimat indah yang sangat pas yang pernah keluar dari mulut Siti Bilqis atau Bulqis, apa? Ketika berhadapan dengan singgasananya istana Nabi Sulaiman, apa jawaban Siti Bilqis? Ka'annahu hu, nang kaya iya. Nah, itu paling indah kalimat. Dipadahakan iya, tia lain. Dipadahakan lain, lain. Ini misal aja nih, misal. Sidin ni nah tukang urut, maurut ka Silahu. Aku datang, aku datang. Urut. Bila kupadahakan, bila kupadahakan, sidin ini, no, jago. Kisah Allah Ta'ala. Ini sidin ni kisah yang menyatakan dan menjelaskan Allah Ta'ala nang maolah sembuh, maolah hilang kasilahuku, maolah nyaman awakku. Kuitihi awak sidin ni, ku maitihi awak, tapi ku maitihi Allah Ta'alanya. Saking asiknya ku maitihi Allah Ta'alanya nang nyata dan jelas kisahnya di awak sidin, jaku saking awak mauknya aku bapander Allah Ta'ala. Wah, lu dikapirakan urang ai salaman, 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 salaman. Hah? Iya lah, iya lah, iya lah. Tapi bujuran lah nih Allah Ta'ala lain. Nama kami beheran. Nah, itu. Jadi kita ini bujur-bujur pandangan. Jadi melihat apa aja tambusakan. Tambusakan. Ini kisah Allah Ta'ala. Jadi mencungul apa aja, tung cungul kisah Allah. Tung cungul kisah Allah. Tung cungul kisah Allah. Allahnya mana? Mukhalafatuhu ta'ala lil. Napa nang ada nih pang kisahnya, penjelasannya. Barang siapa mencengangi nang ini sama mencengangi nang itu. Barang siapa mencengangi TV sama mencengangi nang nyata. Barang siapa maitihi TV sama maitihi nang nyata. Tapi paham sudah. Ka'annahu hu, dipadahakan iya tia lain, dipadahakan lain. Itulah tasywiqan lis-sami'in min khawasil mu'minin wa tarwihan lil muta'alliqin. Obat rindu. Kadang-kadang aja melihati lawan gambar. Nah, mencium lawan gambar. Gambar tuh iyalah. Nah, lain, tapi dipadahakan lain. Gambar siapa nih? Gambar kekasih. Jadi iya, lain. Lain, iya, ya nang gilaan tak. Sudah ini aja. Kekasih unda telah nampak, selesai. An jamalin masyhudin bil ain. Kekasih unda sudah unda lihat lawan mata unda. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Hah? Wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Pokoknya kekasih unda sudah nampak, titik itu aja. Nang kita rinduakan lagi kesempurnaan kekasih betampai. Bahari, bahari kadada HP. Nah, jadi urang bahari tu rindu lawan Allah sempurna betampainya. Bahari kadada, wahini ada HP, berarti betampai lagi Allah Ta'ala tuh. Nah, kena pulang musim-musim anu itu, nah, urang wali-wali tu handak minta panjang umur, handak melihat tambahan kesempurnaan Allah. Karena melihat kekasih dari jarak jauh itu sudah asik, melihat ke parak asik lagi, betumpang asik lagi. Wah, jadi satu tinggalam telajok asik lagi. Nah. Paham ya? Melihat Diadaptasi di Monas tu nah, lain jua. Baparak lain jua, tahi lalatnya ada, alis matanya kaya ini, magin baparak. Nah, kesempurnaan Allah itu kena di dunia ini meningkat-meningkat, di akhirat lebih meningkat lagi. Itu yang dirindukan oleh orang-orang saleh. Itu yang diinginkan oleh orang-orang saleh. Mereka ingin melihat Allah lebih, lebih, lebih dekat lagi. Hari ini Allah sudah nampak, lebih dari itu lagi. Wah, kangen banar, kangen banar. Ya nang huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Nah, ini mikrofon. Mukanya mikrofon, belakangnya mikrofon, tangahnya pang, pinggirnya pang, seberataan nih. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Allah nang awal, Allah nang akhir, Allah nang zahir, Allah nang batin. Maksudnya kadada kisah nang lain. Kadada aja itihi jua ikam, ka langit mancangangi kisah Allah, ka bawah kisah Allah, ka kanan kisah Allah, ka kiri kisah Allah. Laisal uyunu tarahu. Sayang mata belum pernah melihat kekasih hati. Pokoknya mata hati kita sudah melihat, mudahan dibukakan belawasan. Duduk-duduk nah, bejejanakan ja lagi, oh, melihat gambar kekasih sudah nampak di alam semesta, ya kah? Maka urangnya ini bahari semakin hari itu bertambah kebungasannya tuh, bertambah baanum-baanum, babungas-babungas. Kenapa? Karena kesempurnaannya bahari-hari itu bertingkat-bertingkat. Nah, asal kadada HP, ada HP. Wahini nah, asal kadada pesawat, ada pesawat. Tuh, kesempurnaan gambarnya aja dah. Bahari urang bakapal banyu, ada lagi nang kada sing kapalan, saparahu. Ayo, baparahu ja, mahadang angin, bila angin bagana, bagana jua kasihan. Ayo, bila anginnya sasat, masa dilawan sedikit. Imbah, mahadang angin tu pang. Wa bin najmi hum yahtadun. Kadada nang model anu ukuran barat, utara, selatan, melihat bintang aja, ke situ berjalan, itu aja bahari. Nah, ke situ Tuhan batampai. Wahini harat lagi, wahini GPS. Nah, pokoknya bila handak ke rumah siapa aja, picik itu lomo. Maka acil ni madahkan kada mau salah. Model kaya alim gono, sebelah Anda, Anda McDonald. Tadahuluinya tahu. Kan acil ini, ini diongkosi pang lah, jadi maunya mamadahi. Mbah, nukar pulsa. Tuh ongkos sidin, mau dipadahi. Menuju misalnya ke Pasar Lama situ. 400 meter lagi, belok kiri. Jangan tahu. Nang ini belum tahu lagi. Acil ini tahu sudah. Han, berarti itulah kasat acil pada supir. Kan ikam kada gagampangan saking canggihnya tuh. Nah, imbah tu pulang wahini picik gambarnya kelihatan pulang rumah urang nang dituju tuh. Biar rumahnya tuh tabakar sudah. Nah, bisa jua luput berarti itulah. Allah. Kadada lain pada Allah yang nampak. Kadada lain pada Allah yang jelas. Cuma Allahnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Mbah nang nampak ni apa? Kisahnya, penjelasannya, kenyataannya. Nah, terus nang kita panderi Allah nang itu kah kenyataannya nih kah? Boleh aja kedua-duanya. Boleh aja. Ikam mamanderi nang ini boleh. Eh, tolongi pang unda, unda awak sakitan, urutakan unda. Boleh ai mamanderi nang ini, tapi paham jurusnya sudah. Kada menuhanakan nang ini kada. Nang kada sing baapa-apa kawan nang ini maulah dituhanakan. Cuma kenapa bapander ke sini? Sidin nyuruh bapander haja Tuhan bila situ menyahut, berarti unda tu nang menyahutakan. Ini apa lagi? Ikam tacabur di sumur, lalu ada tukang beca lewat, saking mantapnya tauhid, unda kada perlu minta tolong lawan tukang beca. Tukang beca makhluk Allah Ta'ala. Unda menunggu, ya Allah, ya Allah, turun nang satumat bungulnya. Tuhan suruhnya turun, itu magin luput. Kiau paman becanya, paman, tolongi paman, bila paman besinggah, mau maangkat kita. Nyata Allah nang menjawab, nyata Allah nang menjawab. Di mana nyatanya? Nang manggarakakan paman tu siapa? Nang manurunakan awak paman ka banyu tu siapa? Berarti kelihatan kada Allah Ta'alanya. Nah, munnya urang beiman melihat lawan Allah Ta'alanya, mun urang kada tahu, tadinding kada melihat lawan Allah Ta'alanya, lalu parasanya paman ni pang budak nang menolongi. Maka dari karena itu, alim dan beilmu itu nang menyelamatakan. Jangan takutan makai jimat. Kita tahu, jangan takutan mengiau manusia, minta tolong lawan tukang urut, minta tolong lawan paman beca. Jangan takutan. Jek, jek, atarakan pang, jek, ke mana? Ke Jakarta, bungulnya ja tukang ojek. Bawa ka atarakan ka pasar, bapak dan karano minta tolong lawan tukang ojek, minta atarakan. Maka kada boleh minta tolong kecuali kepada Allah Ta'ala. Ini siapa nang dipandiri, ini siapa? Majhur Allah Ta'ala. Bila inya mau, Allah tu nang mau. Bila inya kada mau, Allah nang kada mau. Jangan ditempeleng tukang ojeknya. Kan ini apalagi mudahan paham, mudahan paham. Nya bilanya paham nyaman, nya lah, nya kada paham ni bebungulan. Nya bila kada paham tu model bebungulan tu nang model bingung. Nah, jam 9 kurang saapa. Nah, sadang sudah. Awak ikam nukar bakso, ya Allah. Minta rela lah, minta maaf, minta ridha. Insya Allah kalau kada ada halangan, kada ada ujur, malam Rabu pas 11 lah. Ini malam ini malam apa? Malam 9 lah. 9 Ramadan lah. Berarti mun 9 Ramadan berarti anu 21 hari lagi hari raya. Ya Allah. 9, isuk 10 lah. 10. Berarti Selasa. Isuk hari ini malamnya apa? Selasa, Rabu 10, berarti malam. Nah, kita maulid ka satumat mahaul si apa, ibu orang. Singgahakan ka kawan, makanan tuh. Nah, sorang pang makan jua. Antum bawa 200 ribu, tukarakan keropok, nah, makan. Kada apa-apa, nang penting kita mahaul dulu. Nah, minta ampun, minta ridho dunia akhirat.